Hello, lamsogo dara chini Mukumti haba nogo. Sorry. Oh, tini je nongni panbua je tini ponchayat haba nogo je ulpat lai mane tini tamni twi ulpat lai khe sabai sukruk khe sai khnai khe dara. Main tini saimani karon hinkhe borokni thani kaisa approval tongphu. Hinkhe obo rina phai ta borok. Hinkhe emne to chwng to kuno bejal khainai no naiya borok bai. Hinkhe phaiya konoi ponchayat sekna ta main target hinkhe borokni ponchayat seknani. Hinkhe no ponchayat o phaiya konoi kisa kok saka. Secretary bai kok salaikha borok. Hinkhe aro kono kok si sai go chini chairman bo tongo, chini mothani chairman. Hinkhe bo kono kok saya no bono thapra phunjai rikha. O BJP ni neta ta. Bini bumung khe Rabi Charan. Hinkhe bono thapra phunjai rikha. Kono kok bo kwrwi kho obo. Amhai mahai ta. Hinkhe no thapra phunjai rikhe no bo joli jak kha. Kono se sama kwrwi, kono se hinma kwrwi hinkhe. Nwng ponchayat o nini kagoj rina phaikhe, secretary no rina phaikhe nwng ri thandi ta. Hinkhe aro to yak tei sana kono kok se kwrwi. Hinkhe bo bui bo joli jak kha ta. Mai wngkha ta. Joli jagwi taka topa wngkha. Hinkhe last o chini borok no thik khe bukha borok. Oh, mane, Tipra Mothani borok bebak sak dukhu manbaikha. Mangsa, kwbangma. Baksa hospital o admission wngkha tabuk. Thangnai salo bo mahaino, haino hai tong mangpili kaisa nukha, mahaino teisa mahai kheno ulpati laikha. Hingkhe tini bo teisa mangpili nukha, tini bo ulpati laikha. Mane, borok khai bongni yaktwi cholinani ponchayat hai no wansuk tong nang borok khai. Chini kok bai se ma cholinai. Obo wngkha chwng chini kok bai se ponchayat o joto kisu ma cholinai, Tipra Motha o jaga chalok manglak. Tipra Motha aro ponchayat chalok manglak, BJP ni yaktwi no chalok mannai. Hinkhe karon chini hinkhe to TTAADC no hote chini kaisa approval tongo, sil soi bujak soho. Hinkhe chwng obo bai no, obo to chini thani chwng proof tongo je ponchayat chwng prai 2-2.5 bosor chwng chalogwi tongo. Hinkhe borokni thani emon kono approve kwrwi, borokni thani emon kono kagoj kwrwi, borok main khai bulai phano hapnani, mane buthalai phano hapnani mohai target ta borokni. Oh. Ponchayat chwng se chalokna nango, chwng se mana nango ponchayat chwng. Hingke chwng to mangpili nukmankha tini chair bokhok laikha, hingke aboni pore, bebak no khoti rok wngkha na, sak Tipra Motha khainai rok bo sak dukhu mankha na, hingke prothom ni patimung le bahai khe, omo bahai khe wngkha kisa sai khanai. Prothom, tini je prothom patimung mani, patimani. Tini prothom patimung khai omo hinta borok phailaikha. Ang thaiching nono saka, je borok phailaikha, aro chwng to ponchayat chwng si chalogo hwnkhe bo chwng ponchayat wng tongnai bwle. Hwnkhe tongkha hwnkhe no borok secretary bai kok sapaikha. Hwnkhe to secretary bai to chwng simi ya, jotono kok sai mano. Emon bo kaisa sorkari borok hwnkhe phaikha kok saka, kok sa kuno kok si kwrwi kho. Chini chairman no buisi kota borok. Thapra rok riji tamo. Hingke o jaga bo kuno naimwthang rok phaikha. Kuno action rok na nangjak tabuk. Obo to naimwthang rok to phaikha, police rok phaikha. Hingke phaima pore borok no onek police bo mana khaikha. Omo hai ko, omo hai ko, hingke teisa no borok police ni kok khnaliya. Je ma manse romwi busu, omo hai wngkha ta borok. Je tabuk bunai rok no kuno action na nangjak no, kuno case rok khe khlaijak no? Case to khlainai no, o je bujaknai rok to, borok to kosong kosong tongnai borok rok, nwng borok no tei khe bukha khe to borok bo to tabuk case to khaina se nango obo. Hingke borok to khainai no. Hingke hambai dara ni, chini mung kisa rikha rita. Ang hingke ani mung khe Sumen Debbarma, YTF ni secretary, 45 Komolpur. Aswk kok hingke hambai.